Ndabaramukije inshuti bakunzi b'isamirizi n'imbonesha kure Burundi bwiza sangwa ikaze mu makuru twabateguriye. Amashuri yunganira leta abenshi bita y'abigenga akora kisunza amategeko na cyane cyane ayuguruwe atampusha araronka ngo agiye kugagwa. Vyashikirijwe kuri uwa gatatu igenekerezo rya 30 Ntwarante n'umushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi mu nama yagiranye n'abayobozi b'indero mu ntara hamwe n'abayobozi b'amashuri yunganira leta abenshi bita bigenga yose yo mu gihugu cy'u Burundi. Iyo nama rero ikaba yabereye hano mu gisagara ca Bujumbura mu nyubako z'ishure Skepers mu Nyakabiga. Kurikira umushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi François Havyarimana. Hariho abantu umengo bakoresha amategeko yabo, uzubona yugura ishuri gafonctiona ugaca utangura kwibaza uti mbega abo bana ariko arigisha azobajana hehe, ugaca usanga tubakomye ariko akoma induru ngo mbega aba bana ngo kw'iryo shuri muryugaye ngo aba bana bazoja hehe, nk'uko umengo uwashizeho iryo shure umengo n'umuntu atabwenge afise, nk'uko umengo yarazi yuko igihugu c'u Burundi ari igihugu c'akajagari umwe wese akora ivyo yishakiye. Ndabisubiyemo, ikintu ciswe autorisation d'ouverture c'est obligatoire. Aha ndabizi yuko uraba mu bari ngaha ntihoburamwo abaje baserukira ishure iriko irakora idafise uruhusha rwo gukora. Rero abantu mwe nabo bitegure yuko ejo canke hirya y'ejo ishuri tuzosanga iriko irakora idakurikije amategeko ahari tuzoyugara, hanyuma abo bana ntituzobura ahandi tubashira. N'abayobozi tuzosanga sur leur territoire amashuri ariko arakora adakurikije amategeko batabitubwiye nabo nyene bazohanwa. Umuntu azi ko ari deseye inspecteur communal muce mubabwira, tugasanga sur son territoire ishuri riko irakora ukuri kwana idakurikije amategeko ataco yigeze avuga, nawe nyene tuzoca tumufata yuko ari complice. Turabandanya n'amakuru twabateguriye. Ibimenyesha makuru bishasha indwi nivyo vyahawe uburenganzira bwo gutangura ibikorwa ku mugaragaro. Nayo insamirizi y'abongereza BBC yari yarahagaritswe igiye gusubira gusamiranira hano mu gihugu cacu c'u Burundi. Vyashikirijwe na Vestine Nahimana kuri uwa gatatu igenekerezo rya 30 Ntwarante arongoye umugwi w'igihugu ujejwe kugenzura ibimenyesha makuru mu Burundi inyuma y'inama y'imisi ibiri yaramazemwo n'abagize uwo mugwi. Tumukurikire. Twemereye iradiyo Igicu FM, twemereye televiziyo Buja FM, twemereye televiziyo Katika Muziki, twemereye iradiyo La Voix des Jeunes, twemereye iradiyo Afri Digital Media Corporation, twemereye iradiyo PG Classic FM ijwi ry'umunezero, twemereye iteleviziyo Tanganyika. Tukaba twasubije inyuma gatoyi iradiyo Voix de Développement Communautaire do Bubanza. Hanyuma yaho ayo maradiyo yose mu kuyemerera nuko tuba twabonye ko akwije ibisabwa n'amategeko. Hanyuma tukaba twongera twabonye ko aje afise ligne editoriale nkuko mu gisanzwe mukizi yubaka igihugu cacu. Muri ayo maradiyo hariho iyindi itarisangiye statunizo 8 ariyo BBC, yari nka dossier igira 9. Ni radio muzi mwese ko yari yarahagaritswe. Sensere yarayatse uruhusha ko kubandanya gukora, mugabo haraciye igihe kitari gito
twumvirije akamo nyenicubahiro mukuru w'igihugu yateye urwego CNC avuga ati ndasavye mwicarane n'ayo maradiyo yose ariko ibihano kugira ngo muganire mushira hamwe hagire ikivamwo. Iryo radiyo rero haraciye igihe riguma rigirana ibiganiro n'urwego CNC. Uretse ko CNC yari yaragugururiye nigo rwasa n'urwari rwaratevye kuko CNC yari yarusavye ko ruzana ikete rushasha kugira ngo rusabe kwemererwa gusubira gukorera ku mugaragaro. Rokete rero aho riziye rije vuba mbere, hanyuma nta kindi twari turindiriye. No munsi dosiye yaje ku meza dusanga nta kindi gisigaye atari ukuyakira kugira ngo nayo isubire gushira ahabona ibiganiro byayo. Tukaba twizeye yuko tugiye kubandanya dukorana n'iyo radiyo mu ntumbero nziza yuko kubahiriza umwuga w'abamenyeshamakuru. Ni hano turangirije amakuru twari twabateguriye. Ndabashimiye nongera ndabakengurukira mwebwe mwese mwahisemo kudukurikirana naho butaha.